sa gado taki. Uno na wa Santa people. Uno ano kung ingi na nga black man. Uno na wa Santa follow. Samba tikan Santa. Santa wa taki je bent apart gezet. Ine do sa de rest edu. You na wa Santa follow. Maar die uno kies of de Santa. Dan kan man tak oké. Wacht die. Mo do asan na ngayon. Want ino wanda lok tu. Na mo dra ipota onder se. Na leksa de matak maron. Maron na weggelopen vee. Maar de mij die maron dag. Dat de mo tegen het betekent vrije strijder. Fa ama sayang je befit. Je milo wek moto na Santo Obama. Dus goed toen ook, mi vrije strijder. Nee toch, de mo tak mi nou crimineel. Mo zo het crimineel de mij sukumi. Shalom, shalom, wie etaki, dat we tak vrede moest de nga unu. Unu na de baraf Israël Vereniging Christus, mina baraf Gabriel, officer Nathanael, soldier Melchizedek, soldier Stefanus. Ano wo de Black History Month, if uno ko na nga a Bible. Want furus man is op taka Bible na blaka history. Omdat door a slavernij sa ugo, a feyanti teka Bible, en a magi yung tra picture fa Bible. Terwijl de historie in de Bijbel na about uno ay taki. En ik vades maar is de dia de ingebrafu na de barada na de staf uno. Want je hebt 12 stammen van Israël. Ako uno kon er be prati in toe. Maar also voor Juda na also voor Israël. De wan sabe konja before. Baka slavernij voor Assyrië na de ingebraf uno. De man fos konja daarom usinga volkslid man uno volkslid. We kwamen niet samen hier. De ingebraf be jakba. Je begrijpt? Baka de man tek uno le katibo nengere konja. Uno kon samen ja. Dus we zingen des aan voor ufeyanti dat van wina stri. Ino maar denanga ufeyanti dat je wina stri aan orko. Je begrijpt daarom uno dugo in a Bijbel staat a Bijbel na abara uno ay taki. Alla de foto sa umeki ay soru. Daarom u de sotide di. A resultaat na sa weshi tide di. De man te kon nieuwe die grondrechten. De ingebra funo lobe ook toe. Je begrijpt? Maar de man fos beja. Uno sa ida tap 6 revina semsani. Ino ma fen wini. If je dans na fa yu feyanti wani. Ano ma worko. Je begrijpt? Dus unu te jere Israël na volk sa galo be verkiezen. Like mi people, dis na mi volk gado taki. Besetilek voornaam woord. Maar die feyanti poto akati bode. Maar tak nou abuko na gi alamang. Maar no gi alamang. Wana unu wang elei onder de vloeken voor a Bijbel. If abuko be de gi alamang, da alamang bo lei onder de vloeken. Maar te uluko de vloeken wereld to na unu wang. Dat want na unu na de chief de fa abuko. Je begrijpt dat we lezen zo in de Bijbel snel. In dat 10 minuten nog, brada Jura. We lezen snel. We beginnen Johannes 8 vers 32. Johannes 8 vers 32 snel. Want if we nog go in een boek, dat we een black history man. Je begrijpt? Want dit is een black history. Want we hebben nog een boek, zij dat een black history. Het enigste wat we zien, de Bijbel. Je begrijpt? Lees. Het boek van Johannes hoofdstuk 8 vers 32. En ons sabi da waarheid. En de waarheid zal make u kon free. We sabi waarheid. En de waarheid zal make u kon free. Hoe bevind je waarheid? In de Bijbel. Je Romeinen 15 vers 4 snel. Want sang. Fos mi komita passija. Mi bede ino men passi ook toe. U dopu christendom kon. Mi dooro te ina Rastafari ook toe. Want dape. Mi eres is laat I have no white God. Dat takanga mi spirit direct. Dat no. Mi no kapwa with God. Je begrijpt? Dat mijn arki de pokoe Bob Marley. Maar dat. We have to fulfill the book. Zo'n boek wat we fulfill. A Bijbel. Dat je Israel vibration. Ja toch, Jozef heel zingt dat a slice of Mount Zion is voor hij. Je begrijpt? Dus alle de man dat niet bij arki. Dan moet je me lezen boek dat me staat. Nou, hoe na de chief van boek. Lees het uit. Het boek van Romeinen hoofdstuk 15 en vers 4. Because he then beschreven in zijn disi na versie, zodat we kan leren. Zodat je door op patiëntie naar het troost toe, naar in de boeken, wie kan je hopen. Dus je, dat is een beschrijf van visie. Volgens mij naar je geboren. Volgens desma voor naar transatlantische slavernij, de beschrijf naar visie ba. En nu, door patiëntie, naar een hopen naar in een boeken, dat het troost toe uno. Want nu is dat gewoon de rechter negi. Hey, alla sansa pori in een kodrena, blakama naar ingi, criminaliteit, inhoudelijke gezinnen, van je karen, tienerzwangerschap, drugsmisbruik. Je begrijpt, criminaliteit, er maar criminaliteit is voor jou. Dat wat ik naar de maas zei, geeft me, en moro broko osso. Je begrijpt? Nu is je minderjarige die mij verkrachten aan de soort sanity. En dat na, want belangrijk volk, je doet de sanity. Nou, als je in gado ai, want gado kiezen je dat, you know me people. Je moet de alletive grond tapu, dat van je doet de sanity.
We begrijpen? Uno kan waka lek van de tramai waka. Uno na de bigi wan samu soort ding. Daarom a Bijbel tak make you let it schijn. Voor make you let it schijn. Ako baka go luku sanskript in a buku en libi volgens a buku. Je begrijpt? Go naar Deuteronomy 1 vers 1. Kusuro nga suma gado tak alte. Want a buku na gide Israëliet, na voede Israëliet, na nga ala de paramisi na gide Israëliet. Je begrijpt? Lees hij. Abogo Deuteronomium hoofdstuk 1 en vers 1. Disi de den woord toe disi Moses ben taki giheri Israël. Giher Israël, mano tak giher grond tapu. Giher Israël. De 12 stam of Israël. Agado fu Abraham, Isaac nanga Jacob, etak nanga unuwang. Je begrijpt? Go naar Deuteronomium 7 vers 6. Luku fa gado verkiezen unulik en people. En de ama kik verkiezen unulik en volk. Dan matak na yuwa mo strafu. Wana nga yuwa metak face to face. Mi gide orde na nga de wet zijn mori in hoording. Dan na yuwa mo strafu. In gim dat in Amos dal. A book of Deuteronomium hoofdstuk 7 en vers 6. Because you de one santa people. Saide? One santa people. Gi masra yu gado. Masra yu gado ben verkiezen you. Masra yu gado ben verkiezen you. Leki wan spesrutu volku gi hem srevi. Como pofu ala volku decide na tapu grond tapu. Yere sa gado taki. Uno na wan santa people. Uno ano gewoon ingi na nga blakama. Uno na wan santa volk. San betekent santa. Santa wan taki je bent apart gezet. Ine doe sa de rest e doe. You know wan santa volk. Maar die uno kisaf de santa. Dan kan man tak oké. Wakti. Mo doe wan san na nga yu. Want ino wan da lok toe. Dan mo dra yi pota onder se. Je begrijpt? Dat na a soffer sa we soffer ti de di. Mita kan nga elder da personel. A denki sa ma abi. Na a denki dat u up to. Masam. Wat we go pa be pori. Dat we zetten baka. Herstellen. Want if we go zonder a wet fugado. De mau na ken broko baka. Want die be up in Amerika Black Wall Street. Sa de ma doang. De ma bomen toch. Maar dat gado no dangau. Pas de gado da usei. Dat we bouw op kom baka. En we beginnen sterker gezien ook toe. Uno moest de koepresilek de man in de osono. Troon een vrouw. Je begrijpt? Leia osso onder op banner a wet fugado. De chifie groko in a wet fugado. Je begrijpt? Maar uno kan je de hoeru man. Op 60 vrouw nanga de sana. Ino ma stabiel kon volk. Jullie volk nooit nog kan stabiel. If you know ma ya baby mamas ala say. Uno mag a baby mama. Uno na de prins fugrond tapu ma bu prinses. Utroon nanga de. Je begrijpt? Dus dat na een message. Go baka na a rutu. Say bab dat. Oké, lees. Is na a sueri sa we mek na nga gado. Gado fu hima na nga grond tapu. Gado a verbond. Lees. A book of Deuteronomium hoofdstuk 28 en vers 1. En as a passa so. Dat je ifu yusa arki fini na da stem fu masra yugado. Fu si en du ala hem commanderi disi mi commanderi utide. Da masra yugado sa seti yu hei na tapu ala volku fu grond tapu. Weet dus na, if je doet sami taki, dan moet je heet op alle volk. Nooit kan er op gelijkheid. Zolang hij leest de Bijbel, nooit heb je dat allemaal de gelijk. Altijd aan mijn potwana loopt toe, de rest daaronder. No met no amakoro. Altijd na zo aseti. Go naar het van medaille, vers 15. Vers 15. Maar als het passa zo, dat je if you no arki na da stem fu masra yugado, fu si en do alem commanderi na ngem wet disi mi commanderi utide. Dan laat hem vloeken. Ze komt naar je tapu en dem ze winnen je. Dus na, sa gado te in des ma voor dat. If you no hoor de wet niet, dat de vloeken ook naar je tapu. Maar kon ook de vloeken in de Bijbel, soort volk ai pas. Ook heeft na alles maar groot tapu ai pas of een specifiek volk. Dit vers 16 direct. Vers 16. Vloeken, sa de naar je tapu te je in de foto en vloeken de sa de naar je tapu te je de in de grond. In de grond naar een foto. Foto hoe de huisslaven ook toe. Je weet dat foto, je weet een huisslaaf. En tangano, voor de foto maar een ghetto, aan de soort systeem. Tap se no, je denkt vrij. Maar sang, je door een concessie. Je denkt is letik op een grond. Dus alle pe je onder vloeken. Je onder een vloek in spiegel. Je begrijpt? Lees het. Vers 17. Je man. Nou, go naar Sani. 37 direct. 37. En je sa de wan skreki sani. Nanga wan gershitori. Nanga wan odo. Na mindri ala dem volku pe masra sa chari yugo. Je ziet, masara ser senu ko in ala ukuf grond tapu. En dan worden we een odo. De mokaro blakka man. Creole. Creole betekent in Latijns-Amerika geboren Spanjaard. Uno aan een Spanjaard. Nigger. Nigger die na Bijbel ook terbeka. De profeet nigger. O lezenki. Nigger na een Latijns soort Niger. Wil zeggen zwart. Achter een fujo dat blakka. Maar no een fujo na blakka. We begrijpen? Maar de mij gion bijnaam gewoon. Dat was dat nooit de man elkaar in een neview sa gado giu. Israël. Israël betekent wa kounu chin, wa presa op krachti na gado, na libisma. Je begrijpt? Maar if de makari blakama, zo standaard blakama abi.
Sana standaard voor een una no standaard. Maar die dat je naar Israël de standaard of in de Bijbel dat namoro hier standaard voor grond op je abi. We begrijpen lezen. Apokof stuk 13 en vers 1. Nou, na in de kerk die ze bende na Antiochië, wat de profeet die na leri man bende. Zo lek Barnabas, Simeon, die ze bekari neger. Maar man bekara? Neger. Zie, de profeet die man bekari neger. Dat want dat allemaal in buku na blakaman. Alla de ma in buku na blakaman. Maar kan je een vraag ko da fare ingebra ko aba kleur ja. Dat schrijft de in de Bijbel. Jesaja 7:8. Ja, Hosea 7:8. Die mensen. Want sang, die Columbus komt niet de barafuja. Sang maar doen aan de vrouw. Sang maar doen. Eerste sang sang maar doen. Maar begin verkracht de vrouw verdwaal ook toe. En de bedien Assyrische slavernij. Die dek motor dat de tak ewo gwa kondre pe no as manetang. En dat pe hoort de wet fugado. Wat de buku jama yuru fu chatu man go tum si. Dus dat de mata ko kondisi ko dina gado fu unu. Maar ete baka pisting de begin weke afbaka. Dat de luko afel apocalypto. Die u begin sondu. De aradare nak de matak de maand ne libilek fagado wani de shwakino. A shwak tof minanga yunate we sondu. Ala masa betak solanga de dise sondu de shwaki. Lex we sawo duno wo sukuan guerrilla anoroko. Misre bede wangi wan rebel fu mi dorpu new coffee camp. U misifte de mistak no asas no oroko gado sor mi abuko tak no une fetanga gong. Na spiritual abi go bakana sagado taki. E begrijp lazy. Apokof Hosea stuk 7 en vers 8. Ephraim ben moksiem schreef na mindri voor de people. Ephraim de wan kuku disi dem no ben draai. Dus Ephraim, na de 10 stammen voor Israël sabe conditie. We kan de ingi brada ti de. Na wan kuku sano draai. Te baka wan kuku. A pisi sada onder se bruin toch. Lok to se ne abas en kleur onder se. Dus sai da blaka mai takapo ingi winti. Want winti na wan familie sani magado takinom focusen. Maar if I ingi no be de new bloodline, da fai bo apa ingi winti. Maar dat de man nou brada de man nou sta. We begrijpen het hoor. Dus de man nou kukusa no draai. Daarom look to say weti elektriek mi brada ja. Maar in se amana uno, amana Israëli. Nou een bloedlijn sani. En go about dat kleur, na een bloedlijn sa die nama. We begrijpen? Zij heb dat. Lees dat even. Dus na 14 boeken de man poer uit de Bijbel, de man kan apocrypha, de kanonieken nu. De man poer dus uit de gewoon standaard Bijbel zou sabi. Lees. Apokof 4 Ezra, hoofdstuk 13 en vers 40. Deze zijn de 10 stammen die uit het land gevangen zijn genomen in de dagen van den koning Hosea, die Salmaneser die koning weggevoerd heeft. En heeft hij over de rivier gevoerd en zij zijn overgebracht in een ander land. Doch zij besloten dat zij de menigte der heidenen zouden verlaten. Je ziet, de boek moto mindri de heiden. Want pedek mota Assyrië, door Abra Aliba Euphraat. Daar maakt dat, hoe nou wat ja. Ook we vaar af de heiden. Lees je. En in een verder land te vertrekken, waar geen menselijk geslacht ooit tevoren gewoond had. Vers 42. Daar wilden zij hun rechten onderhouden, die zij in hun land niet gehouden hadden. De wet fugado, de tak we hoorden in Janu, pe uno behori. Want doen horen wet, we gaan slaven naar Assyrië. Alle de major captivities vanaf Egypte, Assyrië, Babylon, Perzië en Mede, Griekenland, Rome, uno bedeni. Na transatlantische slavernij, volgens dat die dat de sub-Saharan slavenhandel, bij de Arabier slaaf uno ook toe. Dus daarom, aan de zomer we kan schrijven katibo nengri. Vanaf het begin we gaan katibo. Want dat une arkigado. Simpel, dat une arkigado. We begrijpen? Lees het. Vers 43. Zij zijn dan daarin getogen door de enge ingangen van de rivier Eufraat. Want de Allerhoogste deed hun te tekenen en hield de aderen der rivier op, totdat zij daarover gegaan zijn. Vers 45. Want door dat land was één weg van een lange reis van 1,5 jaar. Daarom wordt die landstreek Arzaret genoemd. Dus bij de Abra Eufraat, dat gaat dus refsaka wat ragide, dat is Abra. Je begrijpt? Die de Abra Libano, dat is matak oké, dat we tek botono Abra Asse. Dat na 1 jaar, no? Hoe lang heeft dat geduurd? 1,5 jaar. Maar zo de man kon een boto die zee. Azaret, die Google Azaret want aki. Azaret want na Amerika poede ja. Columbus, die Columbus is kon. Columbus saptak des maar voor het aan ja. Ama sabi. Want amabab de des maar voor in katibo dat pek want 1491. Dat ja ba Renaissance period. Dat want a rode ras kom baka in machti. A wet machti machti baka in Europa. Want na unu bedra Europa. Die de matek in Abra, slafu de bradafu. Dat we dat Hebreus. Dan nga de buku fu de ma verstaan dat de tratin stammen dat zie. Dat de ma chap de bradafu lek tolok kotak nga de ingi bradafu ja. Dus de alasan de ma besabi ano per ongeluk amandoro ja.
De maar best op saisa, lezen. Azaret in de Apocrypha van Bijbel, dat betekent ja zo Azaret, the name of the land beyond the great river, far from the habitation of men, in which the 10 tribes of Israel will dwell, observing the laws of Moses until the time of the restoration. According to this book, for Esdras, Columbus identified America with this land. Hier, Columbus identificeert a pisja nanga a kondre Azaret. Maar dit de man olero a score. Je feanti no maleri sai mustabi na score. Nooit aan opsa. Na unuwa edeng takuang o feanti oro kosta mo funduang san. Maar nooit aan je bestaat. Het bestaat niet. Wie zei je aan doen? Lees dat. Het is nou woord Indiaan. Het is een boek, Bijbel. Maccabeus. In de Bijbel je brengt dat woord Indiaan dit op. Sem de 14 boeken zijn maar puro. Lees hem. Het boek Maccabeus, hoofdstuk 1 en vers 6. Hoofdstuk 6 en vers 37. En op deze olifanten waren houten en sterke torens die een iegelijk beest bedekten. Daarop gegord met instrumenten. En op elke waren 32 vechtende mannen en 1 Indiaan. En 1 Indiaan. Want dat Indiaan betekent slaaf. Dat betekent kusmalik slaaf dat naar jou besturen een olifant. Terwijl guafetti. Je begrijpt? Dus alle de woorden zijn mij karu. Dat betekent dat de beledigen komt uno. Nou ik zei dat maron. Maron nou weggelopen vee. Maar de mij die maron dag. Dat het betekent vrije strijder. Fa ama sayang in befit. If milo wek moto na santo boma. Dus goed toen ook, mi vrije strijder. Nee toch, de motak mi nou crimineel. Moos want het crimineel de mij sukumi. Dat van elkaar ama salo wegwe. Want sang, want face refi. De maar be behandel bumoro uno. Want uno na brandmerk de mij pot tapi. Bok breken, verkracht die vrouw. Dat fa je denk aan man om elkaar jongen beest. We begrijp. En als aan of pot enemy na tako fit na asma. Umroko tapu refi no tak zou de fout. Uno ma blame, uno ma sorfinga. Je begrijpt? If me ben een hoeru man. Me blame me seref tak, hey, kom tek een vrouw. De saf me no kan hoeru de saf me. Mo tek een dam tru na nge. Sor gumichi, uroko ele kona mi money. Dan pas de trafolo ko tak, hey, lu kon kon volk dape. Maar nou de poku sa we singi de man, maar tak uno na kon volk. Uno we sing about gun violence, drugs, sex. Je begrijpt? Mine versta hindi na nga Japanese, maar te je ko de clip voor de man. Amai lo mak een vrouw herde, dat wat ik na lobby. Maar uno te we singi, I kill this, kill a nigga, kill a. Herde we kiru brada. En dan masa no lobe brada wa kiri ma volgens sabe we spiritually kiri brada ba. En zolang we na kiri spirit, God no da usei. God no ma da usei. Oké. Dus uno na oplossing we ko so dat pe ago fout, ko baka na rutu. Wat furu san sabe do tapsi. Na Bijbel wette. Te een vrouw menstrueer, een pote op, na Bijbel wette. Te een vrouw bekomt chi. 3 water oasi, dat is na Bijbel. Je begrijpt? Woman op een kiro maar een dorp, even kiro maar per ongeluk, iba vlucht uit dat dorp. Na Bijbel ze weten mi brada. Maar nu uno sabe moro, volle man eigenlijk, dan is elkaar een volle man, maar uno na nieuwe man. Want dat je aan moe e begin eigenlijk, dat je na info ala moe. Na Bijbel ze weten dat je. Dat zie je elkaar in doorlimbo in het Saramakaas. Je begrijpt? Dus want toen zijn we zo even snel dat. Hoeveel tijd heb ik nog meneer? Antique of America, nou een boek, Benjamin Lewis, Light and Truth. Antique of America. America was first settled by the Israelites Indians who came out of Egypt. Hier van elkaar een Israelite Indian. De ingebreid naar Israëliet ook toe. Daarom ook bij mij een kapitein. Wat hebben we elkaar kapitein? Een kapitein voor bijna daarom, of Taweru, no? Kapitein Taweru. Maar een video ook toe. Die video weer draait op STVS. Ja, Taweru, meneer Taweru, organisatieleider. Among de live-tap STVS, een video weer draait. Van je kan een keertje foto dat kathedraal, bel STVS, dat ik haal het uit de lucht. Want de uno maar sabatru. De man nou sabatru, dat uno go bij een video naar STVS. Uno go bij een video, want dan leg je dat de ingebracht naar de 12, de 10 stammen voor Israël. Sakona CDC. Je begrijpt, maar nou uno jong boy nee, dus dan ga je beetje aan morgen focus de toren. Want uno is focused op follow op people. Je begrijpt toch? Dus coolies go door snel. Zeg je dat? Oké, ja, sorry, publiek even. Maar zijn voorzien. Black Indians. Black Indians. Black Amananga Ingi. Dus dan, die de man komt, dat de man doen, die de man heeft een kruis. De Bijbel net dat niks aan een kruis. Je begrijpt? Die lopen de terug voelen, draai terug. Dit is nasa gado era pre, de CB kan ratiki. De CB je heeft gado.
Je begrijpt? A kruis, nou, we pensar de man bestraf unu, sabe we want hora wet fugado. Dat heeft me wat ginak mi brada kiri, mi no maar weer wat ginam ne kitak me denki mi brada. Dus zolang we weer a kruis, na spoto ai di ko unu funu, a black mesia. Je begrijpt? Dus de man zet een model gitak je doet sa de man wan lukuja. A ingi kapte no ante ka a kruis, ama saptak ano erelegi dape. Ana marelegi. Je begrijpt? Daarom je ziet dus maar fits de zijn verifiki kathedraal fu los a probleem. Dit na de man dat na de eerste massa pot des mijn probleem toch. Je begrijpt? En je vijand je nooit je de man broma man. En luku sa weri ja ook toe je naar de ingi brada. Maar de man no saptak na uit de Bijbel ak moto. Na franja lukuja. Ama serf beweren. Jullie is het snel? Ja. In Engels of Nederlands? Straatong. A boek of nummer stuk 15 en vers 37. En masrabeta kiki Moses taki. Piki dem piki voor Israël en teiki dem voor meki wan zoon na da kaba pisi voor den krosi. Dem nanga alla dem bakaten piki en dem sa poti wan strepi voor blauw. Blauw strepi. Dat tapu da kaba pisi. En asa deleki wan strepi voor denki te uluku da hem voor membre on voor alla dem wet voor masra. En voor do dem. Je ziet de weer asansi. Dat we remember de wet voor dat om do dem. Want na dispotu katibo do no hoorde. Hey, misschien wat bigi bella vrouw, nou mi terug bij hem. Mi no ma huru. Je begrijpt? Hey, maar dan heb ik goed kitty. Nou, ik mag voeren naar bijai. Simpele wetten. Simpele wetten. De wetten naar die boom voor onnodig people. Maar gewoon de maar draaien voor congres grontapu. Dat zijn boom in gado ai. We tak no ano boom. Want dat grontapu accepteer a nastiness. Dat we gaan naar asrubulati. Maar zolang we die naar festival in grontapu, gado no maar draaien voor uno. We begrijpen? Gado no draaien voor uno ook toe. Gewoon te afsluiten. Zo heb dat. Je geeft de kleur voor de profeet. Job 30 vers 30 snel. Dan Jeremia 14 2. Dan een kleur voor Christus. Want dit is nou een beetje misconceptie. Dan mag je gewoon wit man. En wit man dat is Caesar Borgia. En maar bij de zoon voor Paus de 6e. En maar aan Christus. Schilder. Michelangelo na Da Vinci schilder. En maar vanaf die op het amadis. Omdat te je er een grond op. Na je een bepaald akkoord voor grond op. Ja toch? De mij met 4 kerstfeest aan de Ina Bijbel. Pasen aan de Ina Bijbel. Nieuwjaar in januari aan de Bijbel. Omdat na de mij 3 grond tapu nu, dat de mij bepaal die unu zou volgen. Maar ga dat unu aan of grond tapu. Dus unu mag dus aan grond tapu eis voor unu. We begrijpen? Lees eens nu. Abukuf Job hoofdstuk 30 en vers 30. Misschien buba de blakka na mi tapu. Job skin blakka. Je begrijpt? Job nama sabi nyama ontberen zo lang. Amaskin buba de blakka. Lees. Abukuf Salomon hooglied vers 1. Dan moet op boel zingen die voor Salomon. Vers 5. Mi de blakka, maar mi mooi. Hier is een koning Salomo dat je moro wijs man. Mi blakka, maar mi mooi. Ana de sans de na Bijbel. Uno ne druk Bijbel. Dat is een Bijbel ubay. Sa de mij zijn na Majesty Bijbel na de Presentatie. Ja toch? Omdat gado taki e woord to bota af tego. Ama taka bota pa buku giwan pisting. Maar in de laatste dia ma open gu baka. Nu ay yuru doro pa buku opo baka. Lees go doro. Abukuf Jeremia hoofdstuk 14 en vers 2. Juda de nanga sari. Stam fu Juda. Ibab Juda moksi nanga Levi nanga Benjamin. House of Juda. Lees. En de porto voor hem de pina. Dem de blakka na in da grom. Omoro we struggle. Omoro kleur ko dungru. Piku blakka ter mita grom. Maar tere ma soru de ma Israel dat e. E fa ma snapi na so na reda mai ko ready. Amane ko blakka. I.s.m. Je begrijpt? Dus unu na de team van buku. Unu na de Jew. Buskondres maar de mata unjuka. Unjuka. We je se silen. Unu na de Jew silif grontapu. Lees het. Openbaring hoofdstuk 1 en vers 1. Asori kring voor Jezus Christus. Die gado bengi hem. Voor sorry hem dinari. Dem sandi die se musu pasa SSI. Blessi voor dat suma die de leisi. En hori dem sandi de wortu. De profeti die si betaki. A buku dat blessi vast maar zij leisi. De man apon buku weli lynch. Pa buku dat. Uno leisi was zo des maar even. Amatak the making of a slave. Fire hoor wan slaaf in bedwang. Amatak de ne leisi. A slaaf de ne leisi. De no bij een boek of $30. Do bij een patak €300. Tak mi weer een Gucci of mi weer een Prada. Maar een boek of $30, nou een boek die rion. Zij de maar bij zo'n boek. Maar alles aan abra uno de man pot in boek. Je begrijpt? Hoor je. Vers 14. Openbaring hoofdstuk 1 en vers 14. Hem hedde na een wiri ben weti leki katoen en weti leki sneeuw. Is nou beschreven voor Christus sneeuw. En hedde de lek katoen en weti lek sneeuw. Wat is dat probleem? A katoen wiri. Nou lek cruzaar toch? Na cruzaar dat je. Daarom mama jaren katoen na sneeuw dat na kleur. Lees. En een foto bij de leki fini kopro die si den ben bron na iniwa unfu. In kopro na brons. Die bron me een onfu ay moro dumuru.
Dat want ik weet maar dat mij teken doen. Nee, kom voor in de Bijbel schrift. En voorhoef dus man een jeratoria omdat Stockholm syndroom dat tapu. Toen je het akama na blakka maar hey na secte. Oh de majana rasta. Dat is schrift in de Bijbel. Je begrijpt? A brainwash, a Stockholm syndroom. Te jere tak na igi brada na Christus. Want sam. A boro komoro tak hey. De young boy say do kwai na foto. Tamas ap tak Christus e gersen. Ama op een voorbeeld tak no kom libile Christus yo. Ja toch? De ma op een video op YouTube. De ma examen soort een popje mooi. A wetwan. Soort popje lief. A wetwan. Maar soort popje slecht. A blakawan. Soort popje takru. A blakawan. Maar soort popje e gershu. A ptistom man maar soort vinger. Want a popje sa bala de negatief sani e gers eng. Je begrijpt? A popje dat e gers eng. Nu pas hij contact i. Ala de negatief san na mion. We begrijpt? Oké, dan sluit af in koningen. We sluiten af de analyse. We tappen alsnog naar organisatie. 1 koning 846. Dit is na zo'n duwaka. Hoe gaat dat er naar Ulusei baka? Abok of 1 koningen hoofdstuk 8 en 46. If you them do sondu against you, because you know asuma de decide do sondu, and you kisi ati brona den tapu, and you give them a branda den feyanti, so that them sa chari them go wele ki slafu na in da kondre fu den feyanti, if you are the far away of crossi bay. Is na, amai begi, skill koning Salomo, begi gi ufu an profetie san of seite. If you do sondu, want allow do sondu. Allow fu Israel do sondu. Dan matak da gado gi u Abraham, met de chauwe na bumfara kondre na cross bay, lek slafu. Lazy. Toku, if you them praxeri na ida kondre, pe dem ben go leki slavu, en dem kenki dem praxeri, en dem begi na you, na inida kondre fu dem suma disi ben chari dem go leki slavu, en dem sataki, we ben du sondu, en we ben du ogri, en we ben du takurudu. En so, dem draai kom baka na you nanga dem heriati, nanga dem herisili na inida kondre fu dem feyanti, disi ben chari dem go leki slavu. En dem sa begi na you nanga dem fesi na da kondre disi you begi, na dem tata fu dem. Maar dat na da foto disi you ben verkiezen, en na da oso disi me ben bougi you nem. Dan jere dem begi, nanga dem jeme, na ini hemel. Da principe you de tang, en du leti nanga dem. Yeshi? Dan pas gado yero begi baka, dan mau du leti baka nanga uno. Dan pas amo yero begi. Ina kondre po konja, ala de kondre Fransai, Trinidad, Jamaica. Migwa Jamaica tradi, desma fu moro erg tape. De mai kier des reflect next nop sa dape. Je begrijpt? Ala de kondre Chicago we kirus reflect next nop sa. Ala de kondre dat po de. Who remember no takuno na de chief Israel. Amatak te ubegi nanga ofesi na kondre sabe verkisi na Jerusalem, na Noord-Oosten fu Sranan. Dan pas amo yero begi. Nanga dat otak shalom, we taku grantangi fa yuru, sa ubekisi. Ja. Nation is men leading by example. Nation is family.